Am Alter vun 92 Joer ass de François Schaack gestuerwen. Hie war laang Jore Finanzschäffe vun der Gemeng Esch an och Buergermeeschter vun 1990 bis an d'Joer 2000. Eisen Uelzechtkanal hat e puer Mol d'Geleegenheet, hie virun d'Kamera an de Mikro ze kréien. De François Schaack war net nëmme Mathésproff an eiser Schoul. Als Schüler vum Jonge Lycée war hien am Krich bei der Flak, déi eis Schmelze viru Loftgrëffer verteidege sollt. Do si mär vun de Preisen agezu ginn, fir am Fong virun allem d'Schmelzen ze verteidegen, dat heescht, wann Fligere kéimen, fir déi erafzeschéissen. An hei ass zum Beispill eng Foto vun engem Scheinwerfer. Do waren och Scheinwerfern derbäi. Dat ware kleng Geschëtzer, déi sinn och net extra héich gaangen. Dat ware zwou Zentimeter, Flak 30 huet dat geheescht. Mee eemol ass nëmme vun de Jongen alleguer, dat war fir déi Schëfflenger, geschoss ginn an déi haten e preisesche Messerschmitt erafgeschoss. Dat war e gewëssenen, dee Jong, deen ass och haut dout, deen K1 do war, deen also geschoss huet. Dat war den Daems Mett huet dee geheescht. An natierlech war et esou, datt et am Fong net seng Schold war, well d'Preisen haten, dat waren déi Ënneroffizéier, déi hate Feuer frei ginn. Dat heescht, hien huet däerfe schéissen. Mir hu jo net däerfe schéissen, ouni datt de Befehl komm ass. Mer sinn net gelënnt ugepak ginn. Mä dat Positiivt, dat wollt ech soen, dat ass, datt mer Dag an Nuet zesumme waren an datt do sech eng grouss Komerodschaft entwéckelt huet. A mer waren natierlech alleguerten, géif ech soen, wéi mer do waren, Anti-Nazi, awer mat Ausnahm, et waren och elo, mer haten och dann preisesch Ënneroffizéier an Offizéier iwwert eis, dat waren zum groussen Deel déck Nazien, mee et waren och Eenzeler drënner, déi hu mat eis owes den Englänner gelauschtert. Den Här Schaack hat Esch mat engem virsiichtege Budget duerch d'Joere vun der Stolkris gefouert. Bei de Gemengewalen 1969 war hien eng éischte Kéier an den Escher Conseil gewielt ginn. Vun 1982 bis 1990 war hien och Schäffen. Grouss war seng Freed, mat der Jeunesse hiren Titel als Champion kënnen ze feieren. Fir hie war d'Jeunesse e staarkt Stéck Esch. Dat ass ganz bestëmmt e wonnerbare Moment an dat ass elo dëtt Joer scho fir d'drëtte Kéier hannerteneen. Kann keen sech virstellen, wéi frou dass ech, mee awer och d'ganz Gemeng hei sinn, wann d'Jeunesse erëm eng Kéier eemol heem kënnt an se huet de Championnat gemeet. Ech mengen 7 Joer virdrun haten se keen an dat war e bëssen trauereg. An 't ass och schéin, si symboliséieren, ech géif och soen, Esch e bëssen. An deem Moment wou Esch och erëm no uewe komm ass, Sinn si komm an si hunn elo erëm 3 Joer hannerteneen de Championnat gemeet an ech sinn iwwerzeegt, datt dat och nach weider esou geet. D'Neigestaltung vun der Uelzechtstrooss ass ënner senger Responsabilitéit geschitt, hei bei der Aweiung 96. Här Schaack, als Buergemeeschter hei vun Esch, zu dem Konzept Uelzechtstrooss, wat haalt Dir perséinlech dovun? Esou hoffen ech, dass dat hei e bëssen e Wahrzeeche gëtt mat de Masten vun Esch. An ech mengen, wéi ech dat kann och soen, dat ass well vill méi akzeptéiert, wéi dat am Ufank war. Do ass de Geck domat gemeet ginn an et ass gesot ginn, dat giff net heihinner passen. An ech mengen, et passt ganz. Virun allem gesäit ee jo och elo, dass en déi modern, déi Fassaden trotz deene moderne Masten richteg zur Geltung kommen. Lo kuckt een emol erop an do sinn och vill Leit, vill Geschäftsleit a vill Proprietären, déi hunn hir Fassaden elo frësch gemeet an dat gëtt e ganz aneren Image an ech mengen, dat ass en Deel vun dem Escher Zukunft. Mir hunn hie gefrot, wou fir hien déi ideal Plaz wär, fir d'Rockhal hinzesetzen. Et ass emol fir d'alleréischt eng ganz gutt Entscheedung, dass iwwerhaupt eng Rockhal soll gebaut ginn. Am Kader vun der Jugendpolitik ass dat, fannen ech, ganz positiv. An ech muss och dat hei soen, fir mech ass dat nach net 100 Prozent garantéiert, well et ass jo nach kee Finanzement virgesinn. Déi zwéi Siten, déi si grondverschidde, géif ech soen. Dat ass eng aner Echelle. Et ass och eng aner Optik. An et ass, géif ech soen, e laange Wee, bis een dann eng endgülteg Entscheedung och bei eis hei emol festhält. Här Schaack, wa lo zu Belval e Kultursite entsteet, ass dat keng Konkurrenz fir Esch selwer? Dat ass eng ganz gutt Fro, dat do. An et ass och aus deem Grond, wéi eng Partie Leit sech fir Terres Rouges ausschwätzen. Et ass nämlech dat hei, wat mer musse verhidden, dass déi Cité satellite, déi eventuell do kënnt entstoen, dass dat. e Centre commercial och niewebäi géif ginn. Dat wär fatal fir eis Escher Geschäftsleit an dat muss ënner allen Ëmstänn verhinnert ginn, verhënnert ginn. Also do kann natierlech elo, wéi gesot, eng Rockhal hikommen, kënne Kinoen hikommen. Et ass och méiglech, dass esou kleng Imbissbuden dohinner kommen. Mä alles dat misst ee kënne lenken. An dofir, mengen ech, ass et och wichteg, dass een iergendwéi iwwert de Plan d'aménagement particulier festhält, wat dohinner däerf kommen. Op jidde Fall eng Grande surface däerf net dohinner kommen. Wat ech mer eventuell kënnt virstellen, dat ass, dass och Nightcluben dohinner kéimen an enger zweeter Phas. Mä op jidde Fall, dat ass elo nach Zukunftsmusek. Hei och nach e puer Biller vun Nationalfeierdag 1996. Vum Minett bis an d'Éislek si d'Leit alleguer um Dill. Well d'Freedefeier ass gegléckt a mir sprange vun de Still. D'Veräiner déi ginn de Schnouer riicht zesummen am Cortège. Déi eng déi hunn en rout Gesiicht, déi aner déi si bleech. Hey Kätti, huel de Fändel.